Kumpasudung Mising Education sokké ngo Padma Mili. So, nolu appíngé kindupopo silokké video sé okkon, hoko agom ko lukap gídun. Actually, nolu édé video dém katungapé, mélokolo ngo video ako bitunga. Ngolukké Mising omé ako Dhakuakhana dokké bí kusere doké sula sikang. Bínyik ghotona dém nolu supak lopé kindupobo émna ngo médung, kapéna édé video dé airupé viral ladung édé agom dé, dokki ngo édé doyi dém bojé ko lumabong. Dokké sémpé dégé question iladung, tauladung. Sé édé kodém kapé iton, je Farnia Doley tu, Farnia Doley ké édé ménam ko dékai. Édé phone luposun édé kodém kapé iton supak, bím action latoné lamane édé kodok dugém émna dégé comment bila aru tauladung, ngokolo phone sin gadung, kuna sage. So édé agom dém si ngo luye, so édém lumadapé, agom ékém ngo silo lupoye, supak. Actually sé ghotona, odokké sémpiné ghotona gídí sé ngoluk réngam so kapila idun nam ko. So odok reason ém dék ko pai ngolu dék agom kaye gasum ko. So dém lu ngo luma, kintu lekedok ji ager ilot gílot dulot daglot appíngé supak sense tung pada édém tu nolu appíngé kinda aru kabek sudung. Odok sin ngolukké supak ekdom lodí so kabek sunam ba ekdom édé ager dé kínggípé sense dandung émnam dé okodé émilo eta ko ngoluk homaj so ngoluk réngam so yamné gínam lanam. So, yamné gínam lanam ager sé. Lekedok ji boyok, tanié maji duji sugela aipé mala yamné gínam lanam ager mi. Supak édé tu kadan tu kuma ajo ajopé. Ajo ajopé yamné gínam lanam ager midung aru aipé mangkamun sunam ager dopé tu. Édémupé garung so supak tu lumílo. Class 9, 10 dokké ngoluk bíro bírmé odokké bong aipé mangkamun sunam agomém kabek dung ba kinna dung nolu sin dung kabek dung. So édémpin ekko sense dungku, odokké lekedok ji aipé mangkamun sunam ji duitar majot bujabuji aru bissak dé dudungan supak édémpé katokuma édém bulum kabek dungma lekedok tu, ménam légapé aro asin ki aipé méla jihetu prithibi bikyat dopé édémpin ukumém sin mogeto Taj Mahal édé doyi dém kindak aru ngolukké eta Jongki Panoi buluk agomém luladak édémpé real love mane prem omor émna bulu agom dungai. So édé agom kídé supak kam bitokuma kapéna supak sémpé idung je ajo ajopé mangkamun sudung. So édémupé supak mangkamun sunam ba aipé ménam sé ketrot. Émum sé soman nane, ta khel émpé idung aru jiti aru sé aipé ménam. So édémpin system, édémpé ngolu kabek sudung kapéna supak class 9 dokké, class 10 dokké kokonang mangkamun sudung aru jiti lekedo bissak kakamun sudung, édé bulu katokuma supak. Odokké selection dé sémpé idung supak, ngo longko agom ako lukke je supak ngokkémpiné sehera pati édíko aimapé aru poisa pati, murko pati kamane, opan hera loko ko kídí dé, ngokkémpin ko kídí dé. Supak din so ngolu koneng ko papé ba ménam ko kapé, bahut problem aidak émna dak émna ngo longko bulu kang. Supak kapéna sémpé idung je, supak sehera dém kadung aru poisa pati duye kamai bí gari ko dukpé lagiye. Édém bulum kadung aru bík real character dém sapkumapé accept dung mangkamun sudung aru ei bule ngo sémpé lukapé gímang, je poisang kaye mílo ba gari motor dugiye mílo bík tani dok character ba bík tani dé aima émna ngo lukapé gímang, kintu ainé sindung, aimané sindung. So, ngokkémpé opanné ba tani dok sin aimané tani dung, ainé tani dung. So, édémpé mane supak édém bulum saptokumang. Just édémpé poisang kapé lagiye, gari bike ko kapé lagiye, édém pigel accept gel bulu enjoy tu koribo lage ma, enjoy pamlo aidak émna édémpé saptung. So, dokki, édé selection dokki, sékai ainém padung, sékai aiman taniyém padung. So, odo sémpiné problem kídí sé odo sin adung émna ngo madak. Odokké sé Farnia Doley bí ghotona sém ngo prothom first émdung ngoluk réngam so. Lekedo kabek kímang ba tatbek kímang. Kintu sémpiné ghotona aru dupé, aru tatbek yepé émna ngo madak. Kapéna supak ngoluk dolu lo sin ba dolu lo kolai dolu lo tatbek dak. Class 9 dok konengé, class 10 dok ko, class 8 dok konengé, okke sula ba doke sula sikang émna tatbek dak. Kintu édé ghotona kídí dém, édé koné dé ba ko dé kapila sikan, karon dokkan, reason dokkan bí kapila sikan, kapé sikan édém ngoluk tani édéko magong kuma ba sapkuma kapéna ngoluk tanié aipé asiné ansidak. Ngolukké rémakpé asiné mél dudak. Normal pé manggela, ngo komosé sikana ba sikabonna kapiyan émna ngolu mapakdak, ngolu simple pé madak. Kintu édok rohoiso dém sablen kum sage sémyam sin oinuné ghotonangém. Sémyam sin tatgumanam ghotonangém sage ngolu tatbek yagupe. Kintu édémpé kabek sudung, édémpé idung. Odokké selection ém tu luttu ba selection data idung. Odokké sékai ainé ko paru. Aimané pané kídí sémpé hin idung. So ngo example odokkém biladak kapéna, kisuman aipé mangkamun sul dunggela lédupé. Bulu aipé mangkamun sulok pasot jiti mane private photo ba video dém pésin sékai idung, jiti idung, médak émna idung. Kintu lédupé édé okoluk loi ko kídí dé, bikhekhkoi ko kídí dém pai, ko kídí dé bulum blackmailing ila ba oino oinopé atí atí iyémna ji dégém homoisa mane tension bila dudak, édémpé pésomola dudak, édémpin gothona ngo nije patung, ngo édémpin konéng ékém ngo help kasin, bulu amin dém ngo dugemang, bulu supak aiyopé dungku, kintu sidé na gothona jitu Parnia Doley kolo ikané. So, édémpin gothona kísém aru jikunu édémpé ila dudak, so édémpin gothona ngoluk réngam so besi ghorot lenmang, karon édé hahok pésin lagi édé agom kídé lusarpé ba sémpé tatbék sumayamílo call recording kídém pamayam Parnia Doley sé gothona sémsin ngolu kinkumayai kapila bí édémpé ikan, kapila bí kangkun, kapila bí sikan émna. So dokki ngo konéng kídí sém, ngo bírmé kídí sém sémpé dung. Aru hahok ko kapé lagi ngolu sémpiné ager kídí do, sémpiné agom kídí dém nolu aru lensupai, husiar hobo lagibo aru strong pai asin kídí malote. Agom ako dung jikunu problem dém solution iladak, dok dekko battan problem dakgom dokké solution ko kadak émna agom ko dung, dokki eta solution dém ipamílo nolu aru lensupai, strong pai. So, édémpin problem kodo appíng problem dém solve ladak aru hahok la jodi lenmílo, nom dégé hohai pénna dung, dégé nom idum gídum supénna dung, dokki pésomapé, édémpin homoisa do sékai poril dumílo ba, édémpin homoisa ngamílo, lulensula aiyopé, réngamém lukansula, hahok ko kagela, dégé odo hai, édémpé ipé lagidak, aru actually, ngo édé agom lunam kídí démpé. Aru, jikunu ager ko imadapé ba, ipé dodo édé agom dém ngolu mami popé lagidak, sé ager sé kapian ba sé future ki hobo, édém sin ngolu manong gela, aru ajjoko husiar sula, habodan supé lagidak ngo, takam ngok bíro, bírmé kídí sém lupadung, aru actually, ané abu opé sin ngolu takam sin sé agom sém gurutto bipé lagidak, jihetu supak ajjo ajjopé yamné gínam lanam ager kídí sé idung, mangka mansunam ager kídí sé idung. Jetia ngok omé sé, ngok bírmé sé mímbír dubong ba botté dubong, yame ko kadung ba mímbír ko kadung, bí okolokkem kadung, sékom kadung ba kapiné tani ko kadung, édé macho ko jodi ngolu gurutto bila kanggapé lagidak, kanggamílo jate sémpiné gothona kídí sé ngolu réngam so ajjo dagom komiyépé ba lédupé tatbék kumayépé émna ngo médak, odokké agom dém bojeko lumabo dégé question ila dungai sé agom sém. Sé édé kodém kapiton Parnia Doley ké édé bík manam kodém kapiton émna. So édé kodém sogaptobo bí Dhakuakhana thana do bím case ké FIR register kang, odokké do thana dé sogapla supak bím todonto mane ki, bím sogapla létung, odokké édém sin taola dungai sékai sékai, édé kodok amin okkon émna, édé kodok aminém Arjun Taid ém tungai, bí 22 bosor, 22 bosoriya émna, émna dung bí Arjun Taid, odokké édé agom dé édémpé bona, odokké lastot ngo lékoda takam ngok bírmé kídíngém bíro kídíngém lupadung, jate aru sin ajjoko habodan sulai, aru jate sémpiné gothona ngolu réngam so tatbék langkumadopé, lenkumadopé, aru lenmokumadopé appíngé édém ngolu hojak pai, hoseton pai, dokki appíngé lennai nolu sin aru husiar tusok, aru sémpiné gothona ko jodi noluk kolo amílo jate émpé agom lumapé duyoka, agomém hahok gela lulensulang, aru dégé ohai pénna lenye nolu, dokki takamém édém kumpadung, silokké video sém rokké sokolok médubong, saipé, Mising réngam.